mouvement de jeunesse, il va apporter à votre enfant une vie sociale qu'il peut connaître à l'école, mais dans une ambiance beaucoup plus agréable. Si un enfant a des difficultés à l'école, quand il arrive au mouvement de jeunesse, alors il va être complètement lui, il va pouvoir apporter sa personnalité, apporter de son dynamisme. Quand on vient d'arriver en Israël, on reste avec les gens qu'on connaît, on reste avec sa famille, on n'essaie pas d'aller voir un peu plus loin que son quartier. Et le mouvement de jeunesse permet justement d'ouvrir un peu son esprit, d'ouvrir un peu les portes. Il va apprendre de la solidarité dans le mouvement de jeunesse. On va faire des missions dans des familles, on va préparer des colis de Pessah, on va aller visiter les malades, etc. Je pense qu'aujourd'hui, il est véritablement essentiel en Israël d'envoyer ses enfants dans un mouvement de jeunesse en général et au Bnei Akiva en particulier. אני בתור מדריכה בסניף, מאוד חשוב לי שהעולים יבואו לפה, ייהנו, והכי חשוב ירגישו בבית. ברגע שילד עולה מגיע לסניף, זה מקום שהוא יכול להשתלב בו. הוא מקים פה את החברה שלו, הוא נבנה פה, כל החברים שלו כאן, זה מקום שהוא בוחר להיות פה, שהוא לא בלימודים, הוא בוחר להגיע לכאן מרצון, כי הוא אוהב להיות פה. אנחנו עושים איתו פעילויות באמצע השבוע, בשבתות, על אהבת ארץ ישראל, על המדינה. יש לנו תוכנית שפועלת לשילוב עולים חדשים, תוכנית עמישב, כדי לתת מענה בעצם לכל אותם עולים חדשים, לנסות לשלב אותם בתנועה, לתת להם, להנגיש להם את כל הערכים של בני עקיבא, את כל הערכים של התנועה בדרך שנוחה להם, בדרך שתתאים להם, ובסופו של דבר תביא אותם לשילוב מוצלח. מאוד חשוב לנו שההורים יהיו מעורבים וידעו מה קורה בסניף, אז אנחנו מתרגמים את כל מה שאנחנו עושים פה לצרפתית. שיבינו את זה במקום שמתאים להם, וככה הם מבינים והם מעורבים במה שקורה פה. החניך משתלב בתוך השבט, הוא חניך לכל דבר, הוא חלק מהשבט, הוא חלק מהחברה הישראלית. J'ai fréquenté le Bnei Akiva en France à Marseille et ça m'a apporté beaucoup. C'est très important de mettre ses enfants dans un milieu de jeunesse de façon à ce qu'ils puissent évoluer ensemble. Au Bnei Akiva, on fait des activités avec les copains et les copines. En même temps qu'on fait les activités, on apprend l'hébreu. Petit à petit, j'ai réussi très bien à m'intégrer et j'ai appris très vite l'hébreu. Je suis venu, j'ai essayé et j'ai aimé. Et j'ai dit à mes copains de venir aussi, donc ça fait que j'avais mes amis ici et je me suis fait aussi des amis, des nouveaux amis du Bnei Akiva. העולים החדשים מביאים המון שמחת חיים לסניף. הם מאוד מצחיקים, זורמים, כיפים, ממש כל שנייה איתם זה ממש חוויה. Bnei Akiva, c'est Torah et Avoda, donc la Torah d'Israël, mais qui se passe aussi par tout le côté sioniste, et le travail, c'est-à-dire que les deux ne sont pas incompatibles. Je suis en Israël, je travaille pour l'État et j'apporte quelque chose, j'apporte une pierre à l'édifice de l'État d'Israël. C'est un vrai tremplin pour l'intégration dans la société israélienne, dans la communauté de son quartier. עצם העלייה שלהם לארץ מלמד אותנו שיעור חשוב לחיים, ציונות, אהבת הארץ, וללא ספק אנחנו לומדים את זה כל פעם שהם באים. Je pense aujourd'hui qu'il est important de dire à tous les parents qui font leur aliyah et à toutes les familles qui font leur aliyah en Israël qu'il est essentiel d'envoyer les enfants dans un mouvement de jeunesse quel qu'il soit et pourquoi pas particulièrement le Bnei Akiva avec ce projet Amishav qui est un projet qui est exceptionnel pour les Olim Chadashim. N'hésitez pas, ouvrez vos cœurs, enlevez vos angoisses et envoyez vos enfants dans le mouvement de jeunesse.